HP. Iyâ, aman, dhi. Kala' enjâ', kala' enjâ', kala' enjâ', kala' enjâ', kala'. Bulân pasa rèya. Aman. Aman. Tenang. Duh, satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Dua. Aduh. Labung. Satu, dua. Satu, dua, tiga, dua. A few moments later. Bâdâ HP la, yâ. Nyèlowân tang bâca la, ka. Eh, tang sayang nelpon. Halo, Yang. Halo? Apa lakon, Yang? Dung-tèdungan. Marè ngakan. Ma' ngakan, Yang, jhâ' rèng apasa. Marè mandi? Enjâ', Yang, ghi' ta' mandi. Bâ, jhuli dhi mandi la, Yang. Malè sajân glowing. Iyâ, marèna, Yang. Bân ma' ta' alako, Yang? Enjâ' ta' alako. Arapa? Sengka. Ma' ta' alako. Mon lako kan nya' pessenna, Yang. Dinah engko' makè ta' alako. Kor tettep telponan bi' kakè pagghun bhunga ko', Yang. Adhu, ghi' dârâmma? Iyâ, pagghun bhunga ko' makè ta' alako. Mon telponan bi' kakè. Jon. Jon. Yâ, Jon, marè, yâ. Jon. Arè bengko apa togghur ma' seppè rè. Iyâ, pagghun bhunga engko' mon ta' parcajâ. Ayo, pacaran. Apa, nah? Apa ghu' buru bhunga, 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 apaan bhunga? Tang kanca, Bu. Arè gherek-gherek, rèng ngajhi ta' tao, yâ, kemmè ghi' ta' lasèng car-pacaran, ghu' ape. Tang kanca bhunga. Bhunga-bhunga apa rè, gompal bhâreng akhèr, yâ? Tang kanca bhunga, buta è tengnga. Yâ, ta' dungko sè coko-coko kakè, na' mara. Kakè ta' lahèr dhunnya, ko' lahèr ghâdhâ'. Sè, paling andi' binè. Arèya. Pacaran dâ' iyâ mon na'-kana' padâ ghu' HP. Arapa? Pacaran malolo. La, la, ambu la sè ghu' HP rè la, lagghu' malakè kalkulator bhâi. Abu rè kan andi' toko apa engko'? Itu nerapet nih, Bang. Anu, main HP engko' belajar, ah. Arèya. Oh, di sengken di paman ngajhi ko'. Arè bâlâ ini ya nyengkal ya. Mon engko' malem sapa mara? Iyâ. Jhâ' pan bâdâ ta' enga' ka bâ'en mara. Iyâ. Ah. Ghi' ontong na' ghi' bâdâ sè ngabâlâ. Oh, amin na' ngabâlâ. Jhâ' lopot. Jhâ' neggu' HP rè. Lagi gini. Kakè temmo main HP polè, Kè. Bâ, mending ko' enjâ. Ayolah. Emma, Pak, Pak, Pak. Ta' tao. Mangko'. Mon nang-nang rè. Kèbâ HP rè. Kèbâ. Molè ya. Ti, nang ko' dessa. Neggu' HP tè bâgi. Ah, rè ta' nèng kabâlâ ongghu rèya. Kana' mon lakè' rèya pas ya. Rè dhibi'. Engko' la. Aduh, sapa telepon tadi? Sapa telepon? Sapa telepon? Na'-kana' ndak kabar. Yuk, coba telepon. Tuti tati, tuti tati, tut. Halo. Aduh, masalah. Hah. Assalamualaikum. Bârâs. Aduh, ma' pas bhâreng malolo bân, Kè. Iyâ, parèksa ka posyandu, yâ lopot. Ka posyandu, yâ entar ka dokter, dâ' iyâ. Entar ka dokter. Marè la. Iyâ, marè. Oh, mala marè. Pèl, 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 pèl. Marè ngènom. Bâ, iyâ, duh, masalah. Jhâ' pas bodrèksin ngènom. It's like I ate the Twinkie Factory! Abâ' nyello cèthak, lopot. Bânnè korang vitamin, ro. Bân kodhu ngakan sè bergizi, wa. Misalla, iyâ, ra, ngakan terros sè gizina bânnya', ro, lho. Misalla tellor, iyâ, ro. Yâ, lopot tellor kalèng èkakan bi' bânnè, lopot bhâreng malolo. Iyâ, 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 iyâ. Na-ghenna bhâi rapa. Arowa sè bânnya' serret, ro, lè ngakan sè bânnya' serret, ah. Yâ, misalla ngakan seppet, wah. Katebbhung. Nyaman, wah. Insyaallah ta' kèra bhâreng, yâ. Matè, wah. Lagghu' la noro' la, mayu la. Eh, bâ' bi' ko'. Bi' ka dokter, masa' ghi' bâgâ-bengkel, yâ, bân orèng, mara. Ih, dokter. Bisa bâdâ spesialis, yâ. Spesialis bedah rumah. Ih, spesialis. Ano, jiyâ bhâreng, yâ, rèng kè'-sakè' jiyâ bisa bârâs jârèya. Iyâ la, lagghuna pernah la ko' nelpon kè' cewek rèya. Anèpon bân malolo. Yâ, pong di' nemmo HP, yâ, nemmo HP gratisan. Iyâ la, la, yâ. A few moments later. Bu! Tèla HP! Loh, perasaan sabâ' dinna' ghellâ'. Perasaan sabâ'. Johan, tèla HP! Ah. Perasaan sabâ' dinna' ghellâ' HP. Kèdhi bâdâ ngala', ta? Oh, enjâ' bânnè. Jâ' dimma, yâ? Duh, payang ko' penteng, palèng ghibâ Johan, palèng. Lè, iyâ, iyâ. Tuti tati, tuti tati tut. Assalamualaikum. Beres. Selamat pagi menjelang sayang. Eh, menjelang siang. Iyâ, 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 iyâ. Dâ' remma pasènna? Lancar? Iyâ, biyasa, Neng, mon rèng lapar rè, mon rèng apasa rè, yâ manahan lapar. Bân mon abhuka, bi' apa mon abhuka? Bâi sè manis-manis. Itu kan sunnah Rasul, kan. Tapè mon ko' kan ta' osa, yâ, ta' osa abhuka manis-manis. Cokop ngala' aèng potè, pas ajhelling bâ'na ko' la bisa manis arè dâ' iyâ. Bâh, ongghuwân enjâ' ko' ta' gombal ongghuwân. Bâh, mon ta' parcajâ, Di. Bâh, ko' kan dâ' iyâ, yâ. Ko' dâddhi ko' ta' parcajâ, ko' dâ' iyâ, ko'. Kan neng HP-na ko' kan bâdâ fotona bâ'na, yâ. Fotona bâ'na neng galeri. Bukka' engko', neng ko' kerrong bâ'na wae dâ' iyâ. Bukka' engko'. Apa entar ka dâpor engko'. Kaloppaè ta' kembali, Di. Adhu, ta' rèng ko' dengkel wa, ta' rèng ko' robung bilis, mara. Can sapa? Sapa jiyâ, Peta? Bi, karena fotona bâ'na terlalu manis, dâ' iyâ rowa. Oh, no! Iyâ, bilâ katemmo nè? Oh, tapè pasa'an nyembu kan, jârèya mon-temmo ghu'-lagghu' la. Bulân iyâ la, bulân akad. Iyâ, tengnga. Rong sara, ro. Rong sara. Gampang, lè. Di mana ada kemauan, kan di situ pasti ada jalan. Selagi kita berusaha, kan pasti bisa lah. Iyalah, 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 iyalah. Jaga hati, jaga diri ya. Baik-baik di sana. Muah. Iyalah, iyalah, iyalah. Iyalah. Waalaikumsalam. Parasaan sè bâdâ dinna' ko' ghellâ' HP. Bhender dhibi'. Weh! Oh, ngèr-sengngèran iyâ. Bân ngibâ tang HP? Enjâ'. Apa? Enjâ' ma' tadâ' ghellâ' sè bâdâ dhibi' ko'. Orè' kèrè rèya. Dimma tang HP? Ta' tao. Bâh, dimma tang HP ghellâ' sè bâdâ dhibi' ko', Jon? Arè bulân pasa ko' ta' co-ngoco. Temmo dâ' iyâ makè bulân pasa. Temmo sè ta' co-ngoco, wah. Bân kancar pakan bân mongkang ko, bân. Bâh, sè tang HP dissa sabâ' ghellâ'. Sapa sè ngala' mènè, bân? Dimma buktèna, dimma buktèna? Ah, ta' ada nodong dâ' buktèna, ga'? Enjâ' bânnè nodong, ko' atanya. Ah. Tao. Arè ko' penteng rèya. Apa? Ghellâ' mana Herdi bârâ'na? Pon-telponan. Palèng tang HP jâ. Lah, HP? Ngapa, Ben? Opo jâ ta' andi' HP rè, Man? Boh, mana Her ta' andi' HP yâ? Iyâ. Berarti tang HP yâ? Coba tanya. Lah, iyâ kan? Ah, sapa andi' HP jâ? Tang andi'. Apa ta' andi' HP jâ? Ah, tang HP rèya. Tang andi' rèya. Apa nè, Mbak, rèya tang HP? Oppo. Belum baca'anna. Iyâ, tang andi'. Dimma bân andi' HP, bân? Oh, rèya. Dimma ollè HP rèya? Ngala' dâri Johan. Ngala' dâri Johan dâri remma? Ngala' dâri Johan mangkana rè'-kèrè' sè bârâ' HP mara. Maksudnya? Iki bu car-pacaran temmo engko'. Dimma? Car-pacaran è dinna'. Ah, yan gini mak ni bânnè sakalè. Kèrè'-kèrè' dimma, kèrè'-kèrè'. Car-pacaran dinna' potè bi' cewek Pak Johan mara. Terus? Ih, kala' sita engko' HP ghiring dâ' iki ta' nyentak engko'. Ayo kita reng anu, celok kowe. Oh, rèya rè'-kèrè' ta' ghenna, eh. A few moments later. Ada ngape? Apa? Ngape, Pak? Saya rasa. Ngapa? Aman, eh. Aman lah. Iya, ya. Lumayan deh. Nyogol. Iya, iya, iya. Iya, iya, tenang, Ki Ronji lah. Udah, duduk yuk. Kursi nang bulan Pak, lo. Iya. Aman, ya. Tentram. Arèya. Apa ya? Ah. Udah, Pak, gitu ya? Boh, kakè sè ngala' HP jân mana? Bânnè, tidak. Bânnè, tidak. HP ngala' HP jân? Masa? Iyâ. Bo, ghi' toman ngènè jâ' ngala' HP bâlâ, Bang. Kakè rè apa ngala' HP? Iyâ. Sapa ngala' HP bâlâ? Rèya. Wong-buwâng, eh. Eh, mana bâlâ? Oh, iyâ. Bo, sapa sè ngala' HP? Sapa sè ngala'? Toman sè ngala', oh, iyâ. Eh, mangkana bulu, Man. Kakè jâ' ngala' HP. Apa ghi' mau butuh lagi ngala' HP? Jâ' neng rèndhi neng towa. Ah, ya. Ini, Mbak, mana kalah, Mbak? Mbak, untuk have fun. Have fun, have fun, have fun, have fun apa? Nanti ya belajar, saya belajar. Ah, belajar, Bang, ya. Iya. Belajar sama juga pinter, Bang, ya. Pinter. Lebih pinter ngejo HP. Boh. Jadi belajar pinter nyaman, ya. Tapi kan to'an, ari-ari, Mbak, tahu, le, mencontoh keburukan bagi tahu, ya. Kan. Mon ngala' HP. Ngala' HP. Ngala' HP, deh, ya. Oh, ya, oh, iya, mana? Lah, ta' ollè mencuri, ta' ollè ngejo'an. Engko' sih. Beh, ta' ollè mencuri. Lagi mau mencuri bini orèng. Wah, ini macam. Eh, tapi yang gua nanya, apa bantu Juna sampai ngibitan HP keluar? Ngebel. Ngebel apa? Ngebel apa? Selingkuhan. Mari, ya. Ah. Arèya la jhâ' selingkuh, masa. Ghighiri, yâ? Ghighiri, yâ? Ta' boleh, kok. Ta' boleh. Selingkuh, kok. Itu. Oh. Apa? Selingkuh. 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 Oh, ada, ada. Ini gini, yâ. Makanya, kakek doang ta' ollè malè sè ngodâ. Jangan kasih contoh yang buruk bagi adikmu. Iya, ta' oleh. Karena dia tuh masih dini, maksudnya ta' ollè, iyâ, ta' ollè sampè' ngatèla' perbuatan buruk kakè di rumah. Lah, jhâ' bola pèla. Iya. Bola kuda lah, kan ku setrom. Maksudnya, iya. Arèya dhâddhi bânnè bân la non-non bi' Ulan. Hah? Jhâ' pacaran Ulan. Makin dari lain, ah. Lawan aja blok ya. Pola perhatian. Kurang perhatian. Terus gila lagi nelpon, nelpon sapa, nelpon Ulan? Nelpon dan mingguan bânnè Ulan. Sapa? Ipin. Iya, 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 iya. Wah, nelpon Ipin. Iya. Wah, ngono nelpon Ipin aja. Sapa Ipin aja? Kan ini. Wah, ini. Masalah. Boleh kalah aja. Mbok, Ipin apa Ipin? Iya. Ipin apa? Boleh kamu sa? Sentuh. Menten, ko tembak, ngono. Ko tembak apa, Mbok? Berarti Mbak Ipin sapan, Mbak? Iya. Sapan, Mbak, Ipin, Mbak? Bini, Mbak? Iya. Mbak, lah bini Ipin? Iya. Nyaman lah, sampai sesuai ngono, no. Makanya iya, iya. Jadi, arèya, dhâddhi ghellâ' arèya sè ngala' HP, iya, terus HP. Ketemu bân. Ketemu kok. Ah, tapi ghellâ' Johan ngebâlâ, jaman HP, tang HP ketemu bân, ya. Berani jangan lempar batu sembunyi batu, bân. Tangan. Lempar batu sembunyi tangan. Iya. Dan pura-pura baik di depan Pak, engko' sè coba Nah, kita oleh. Iya. Ya. Nah, iya. Lah, lah, jhâ' ngala' HP, boy. Dhâddhi arèya. Gila. Arèya, Johan, itu suatu pelajaran. Iya. Ta' ollè ulangin polè. Ollè, iya. Kakè mon ghun polana pon telponna, ta' ollè sampè' ngala' tang HP. Johan sampè' ngala' HP tang di' iyâ jhâm. Arèya maksudnya iyâ jhâm. Iya, iya. Sampè' ketemu bâ'en, raga ra nelponna selingkuh. Nah.